oldu ki bu kadar önemli bir mevzu istişare edilirken bazı Türkmen beyleri aramızda değildir. Doğru da. Diğer beylerin de burada olması gerekiyor. Doğru söyle. Doğru. Eğrilerimiz de doğrularımız da bizi biz eder Ertuğrul Bey. Yeter ki Yüce Allah verdiğimiz kararlarda bizi utandırmasın. Amin. Gün gelip hepimizin utanç duyacağı bir kararın pusu gibi kurulmuş bu sofrada alınmasına engel olmak benim vazifem. Pek doğru düşünmüş. Diğer beyler de bizimle aynı. Böyle bir karar almak için diğer beyler de burada olmalı. Küstahlık sınırını çoktan aştın Ertuğrul Bey. Özü sözü bir bu Yiğit Bey'in sözlerini işitince Türkmen obalarına olan güvenim daha da arttı. Bilakis Ertuğrul Bey'in itirazlarına her daim değer vereceğiz. Değer vereceğiz ki eğrimiz varsa doğru kılalım. Gündoğdu Bey, ya sen ne dersin? Emir Hazretleri, birliğimiz ve dirliğimiz için en doğru kararı vermek arzusunda olduğunuzdan hiç şüphemiz yoktur. Lakin Ayme Anam, Ertuğrul Bey'i ve beni tek bir şartla vazifelendirmiştir. Kayılar her ikimizin de evet demediği hiçbir karara taraf olmayacaktır. İmdilik diyeceğim bu kadar. Eyvallah Gündoğdu Bey. Gönlünüzün bizimle olması da yeterli. O vakit kayıların son sözünü bizatihi Hayme Ana'nın ağzından duymak isterim. İnşallah en yakın vakitte obanızı ziyaret edeceğim. Başımız üstüne. Buyurun gelin. O halde Uç Beyliği hepimize hayırlı olsun demek düşer bize. Gümüştekin Bey'im, hak yolunda olacağınızı bilir ve buna güveniriz. Eyvallah Tuğtekin Bey. Nelere besliyorsun Gümüştekin Bey? Eyvallah. Allah her daim yanınızda olsun. Eyvallah. Pusatlarım bizi düşmandan korur da her yanımızı saran ihanetten nasıl kurtulacağız beyim? Gayrı kime güvenip neye inanacağımızı bilemez olduk Ertuğrul Bey'im. Sular bulanmayınca durulmazmış Ceylan Gözlüm. Her yanımızı ihanet sarsa da hakikat galip gelecektir. Burada senin yapman gereken her gün içinde büyüyen mutluluğu görmektir. Az kaldı. Hele bir bebeğimiz dünyaya gelsin, otağımız rahmet ve berekete kavuşacaktır. Seni o ceylanın peşine takıp da bana getiren Rabbime şükürler olsun Ertuğrul. Son nefesime kadar senin yanında olacağım. Demek niyetleri Gümüştekin Uç Bey'i yapmakmış. Türkmen obalarına yular vurup bekçi köpeği olarak da başına Gümüştekin'i koyacaklarına. Gümüştekin hala kervansarayda. Oturup hepimiz hakkında kararlar almaktalar. Buna müsaade etmeyeceğim ağabey. Bu oyunu bozacağım, merak etmeyesin. Ne edeceksin oğul? Gündoğdu ve Tuğtekin'i Karakayalara götüreceğim. Hakikati kendi gözleriyle görecekler.